Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea dau pena ni makaya mai tauna bena dari vatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vata dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E rawa ni dua se rua na cagilaba e namaki me na tarai keda ena wasewase ni vanua na Exclusive Economic Zone ena 2017, 2018. Oqo e taqa tale cake ena va ki na ono na cagilaba ena wasewase ni vuravura oqo. Tauri tiko na itukutuku ni tolu ki na lima na cagilaba ena tiko na kena kaukauwa ena ivakatagedegede 3 se category 3 se severe. Na draki ni cagilaba e sa na tekivu tiko ena rua na macawa mai oqo, ka sa kerei keda tiko o ira na veiliutaki meda na vakarautaki keda vinaka ena gauna ni cagilaba. Na itukutuku ni draki ena gauna oqo e daumaka toka mai na kena ena yabaki sa oti, ia e rawa ni veisau. Era bulabula vinaka na noda ka ra sa vakaitikotiko mai Santa Rosa, California. Dina ni vakacacani na nodra itikotiko ena vuku ni dua na kama levu e tarai ira volekata na tauni mai kea. E sa yadravi vinaka tiko na kena veitauvi na mate ni typhoid mai na yanuyanu o Moturiki ena yatu Lomaiviti. Era sa cakacaka tiko na ivakalesilesi ena Ministry ni Bula mera vukei ira na tiko mai Moturiki ena kena vaqaqacotaki na nodra qaravi vakavuniwai ena ruku ni National Typhoid Guideline. Dua na timi e tiko mai na valenibula mai Levuka era sa cakacaka vata tiko kei ira mai Moturiki ena kena vunautaki yani na kena gunuvi na wai savasava kei na tiko savasava. E 13 na lewe ni vanua e tauvi ira na typhoid ena yanuyanu oqo. Ki na qito, e sa tiko na nona vakanuinui na timi jabeni ni Labasa me ratou na vakadeitaka na nodratou idabedabe ki na semifainala ena Courts Inter-District Championships. Ena nona druka vei Ba ena noa ena tolu kei sega, e gadreva na timi ni Labasa me qaqa ena sota kei Dreketi nikua, ia e duatani na nona ituvatuva na timi ni Dreketi. E rau mai tai toka na timi e rua ena sota oqo nikua, ka sega ni dua e caqeta curu e dua na polo. Sa rawata toka o Labasa e dua na poidi ni oti e rua na sotasota, ka dodonu me na vakadrukai Rewa ni mataka kevaka e gadreva me vakadeitaki koya. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratubuli Kurunabili, i Vora ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.